dobry moi drodzy, z tej strony Marcela, dzisiaj jest No, ze mną dzień dobry. Macielko! Jej! A ze mną Marcelek! No, O. dzisiaj gramy na Playground na Galaxite. Chodź na I się dzisiaj, Duels. Nie, no PvP. Duels, chodź, chwila. Aha, i co? Jakie tu są Sumo Duels? Co to jest XD? Sumo! To nie Singles. jest Sumo. Dobra, zobaczymy co to jest widzowie. A ja wiem, Ping-pong. to jest ta paletka. Co znaczy? Wiedziałem, że ping-pong. To A ten- pizgamy... Że o co chodzi? Musisz to odbijać lewym. Się. Że... Jej! Wygrałem? No, Dobra, odbiłem. odbiłem. Nie! Teraz ty serwujesz XD. Ej, co się tu dzieje? What? To się nie liczy. No. Ej, ja to odbiłem. Muszę wydać na odcinku, że ja to odbiłem. Nie, to trzeba tak wybić? No, to się lewym odbija. Oj, ja wygrałem. Nie, dobra, Nie, to jest gorzej, bez nieważne. Dobra, chodź na Sumo No, to Duels. jest słabe. Chodź na Sumo Duels. Dawaj ten, znaczy to. Jak to się Chodź na nazywało? Sumo Duels. Dobra, To zobaczymy. sumo, ta. Sumo. Yep. Dobra, to wiem, że co nieraz ci będzie dawać śnieżki do eku. A co jest? Musisz śnieżkę też używać. Też ja jestem słaby na tak się nabicie. Ej, ale do tej śnieżki to trzeba ją ciągle używać. Nie, nie. Założyłem. Chyba dawaj. Kiedy to będzie śnieżka Ja ci nie mogę wygrała. Ty czemu ja nie miałem dźwięku, że cię uderzyłem? No, ale mnie uderzyłeś. Ale ci strefę nałożyłem. Do ciebie się nie da pokonać. No dobra. Nie, bez sensu. Śnieżką cię zabiłem. Dobra, teraz daję sobie. Ja idę na inne duels. I Na widzowie nie. live duels. Chodź. No wywaliło mnie. To po co kliknąłeś red chyba? No bo mnie zaaktywowało jakoś dziwnie. Galaxy te dołącz. Ja w ogóle cię mam zająć tu. Patrzcie widzowie, ja zrobię takie coś. Teraz wchodzę sobie na tu. Zaraz wejdę jakby co nie? No. Jesteś już na playgroundzie? Zaraz będę. A tutaj można używać makro? Nie. Nie wolno. A co jak użyję? Za to możesz dostać za to bana. A na ile? No nie wiem, na chyba zawsze. Nie no zawsze no to by przesadzili no. No to zaraz wejdę, bo mnie ciągle tabuje jakoś. O, teraz mnie nie zaltabuje. Nie, jak weźmiesz autoklikera, to jest nie do. To nie. Jak będziesz miał autoklikera, Powiem ci, chciałem wziąć, ale jak usłyszałem, że dostanę bana, no to od razu kliknę. Zobaczę sobie jak to wyglądało na odcinku moim. No. No, ja jestem. No. Chyba Chodź. mogłeś na miesiąc dostać bana. A ty jesteś na duels? No i na playground i teraz idę na duel. Kit PvP jestem, ale ja nie chcę być na Kit PvP. Gdzie to się zmienia te tryby? Gdzie ty jesteś? Nie wiem, jeszcze o tutaj, dobra, duels. No co jest? No i mi się włączyło to gujenko. Gdzie ty jesteś? Jestem na duels. No nie macie. No ja też nie macie. To chyba ciebie nie ma. Ciebie nie ma. Przemy tutaj Kit PvP, tutaj duel, no to ja idę na duels. I nie macie. Weź, chodź do lobby lub jeszcze raz na playground to wejdź.
Nie mogę do lobby. Pisuję No lobby. to kliknij w te House Game i jeszcze raz Playground. Dobra, jestem w huby. Jeszcze raz na Playground wejść. Bo to ja mam wchodzić, jak ciebie nie ma. No jestem, tylko żeby wejść na inny lobby. Możesz na jakiś problem. Dobra, No, chodź wchodzę na Play. duels. No, jestem. Nie ruszam się. Nie wiem, czemu mnie cię nie ma. Dobra, jeszcze raz muszę wejść. Teraz ja do ciebie spróbuję wejść. Idę na PvP. Kart, Astrokart. O, friend online. Marcelek. Gdzie tu się wchodziło? Co ja chciałam? Jaką ja chcę... Tą, co? Dobra, dostał. Ale ja ich tu robię. Idę zobaczyć, czy jest na kit PvP. Nie macie. Ty, coś się zepsuło. Ten typ ma drewniany miecz. Nie wiem po co mu. O, mogę się do ciebie teleportnąć. Jestem teraz u ciebie. Ja miałem taką opcję w znajomych, że mogę do twojego lobby wejść. Elo, do góry patrz tam. Siema. Idę do ciebie. Ej, jakaś Nikola mi się pojawiła i mi się... Nie, bez sensu. Narrator powinien być ciągle wyłączony i aż ja go nie włączę. O nie. Gdzie jesteś? Bije tą Nikolę, która ci bije. My się razem teamujemy, czy nie? Uważaj! Rzuca na TNT, uważaj. O nie. Mam speeda. Nikola nie bije. Ale dostaję kombosa. Dobra, niezły odcinek. Double kill. Jak ktoś mi powiedział, tutaj double kill. Więc o, regeneracja idealnie. O, jak się odbija. Sorka, To ja! sorry. Do jakiegoś typa dorzuca TNT. Uważaj. Sporcja mam. Nie. O nie. Du. Typ mnie w ogóle nie chce bić. No to ja go biję. Uważaj. Biję go. No co do niej? Bo ja to chcę. Rzucam do niej TNT. Patrz. Juggerman. Google box. Nieźle TNT. O nie, no. I dostał boosta. Juggler. Jest, dostał. Nie! O! Po co mi nie pomogłeś? Jaką strefę gościowi zrobiłem? Wy macie scenę na odcinku jaką strefę? Zabijam cię! Nie no, żartuję. Chcę zobaczyć na odcinku jaką wielką strefę jakiemuś typowi zrobiłem. Nie! Koło mi się pojawiło. Nie mogłem zamknąć.
Oj, teraz się A potem- wkurzę i bo ja- wyjdę z tego. Ej, nie był cię jakiś Narwius? Tutaj są jakiś cheater, bo ten w różowej takiej jakby kurtce jest cheaterem. Bo on szybko biega i ma jakby jakiegoś innego noka. Dobra, on nie biega, to on nie ma cheatów, że tak szybko biega, po prostu ma tego speeda, który tak szybko biega. Dawaj! Tego różowego. O, ojej! Dobra. Tą Nikolę bij, tą zimną. Porcja? Co Nie, ty regeneracja. chcesz mu zrobić, typie? Widzisz jak Co? Nie obroniłeś. obroniłem? Bo zostałem potem zabity. No bo jakiś typ cię inny. Aha, jakiś typ mnie zabił. Fightera biorę. To ja wchodzę na... Nie. Ale go trafiłem prawie. Leave game. Leave game. Czemu wychodzisz? Nie wychodzę i biorę scout, to sprint on your enemies. Mam speed, ale słabszy miecze wtedy. Ja próbuję robić takiego trickshota. Myślę, że ty mnie pokonana. Ty ja Nie robię pokonam. trickshota teraz. Dobra. Ja próbuję robić jednego trójnego trickshota, że się odbijam od tamtego i próbuję typa trafić tak. Ja zabiję Prawie. typa. Ja nabiję ich na normal tylko, bo mi się już spociła ręka od tego. Dobra, ja biorę class kanon. Biorę najgorszego kita. Aha. Który Czemu pełno najgorszego? bije, który bije mało, ale szybko ginie. Mam netherite'owy miecz, ale szybko ginie. Wampira biorę. Warpera w sumie, mam perłę. Mam level upa jakiegoś. Ja też to często mam. Nicholson! Nie. No i full focus mają! To ja w jednym momencie teraz zrobiłem taką strefę. Nie będziesz miał tego na odcinku, bo ja to zrobię. Znaczy to będziesz miał na odcinku, ale to już nie od razu, tylko tak trochę w Ten typa zrobiłem na skakaniu. Jaka Mm. No co? Nie! Cheatera mam. Ja ciągle mu spitalałem, a on mnie O bił. nie, ej, mam 11 serc, ale mam slownessa. Tak? Mam Deal slownessa. huge damage. Po prostu mam slownessa jednego. Hej, tu jest damage. Ja mam jakiegoś kita z netherite swordem. No to on jest najsłabszym kitem. Double kill. Czemu? Czy deal damage? Czy No deal... wiesz czemu? Bo ty szybko giniesz. Bo masz niebieską zbroję, czyli jak to najsłabszą. A jaki jest najlepszy? Najlepszy kit to jest tank, ale jest bardzo wolny. Że daje ci powolność, ci jeden, ale ma 11 serc No. i najlepszą zbroję. Ja nawet chyba parkoura nie może robić. Nie no, może robić. You get me? Chicken meat, banio i I like a puppet, chicken Mamy te same kity, mamy te same kity. Masz tanka? No, Sorry. chicken meat, ale... Chicken na kawałek, chicken na kawałek. O, samuraja go. Chicken meat, Chodź, połóż, make a połóż, chicken whip, chicken. Ja wychodzę, bo ja chcę sobie zmienić kita. Jaki Robraj na Dobra, kole. random kit. O nie, najgorszy. Mam łuk, najgorszą zbroję i najlepszy łuk, najgorszą zbroję i drewniany mieczyk. O, double kill. Chicken na Double kawałek. kill. Co ty, typie, próbujesz mi zrobić? Ty mi nic nie zrobisz. Jestem w jakiejś netherite'owej zbroi jakiejś chyba. Dobra, biorę Nikolę. Nikolę z drewnianego
Ej, to Nicolo. O nie, chicken na kawałek, kto mnie goni, to znów. Nie, zostanę zabity chyba. Demolistika biorę, widzowie. Zaraz tylko TNT. O, zabiłem jakiegoś typa z TNT. Ja tanka sobie wziąłem i kurde, powiem ci, jest bardzo dobry. Z TNT przed chwilą zabiłem. Tego Narvis. Epicka to jest dobra zbroja? No, ona jest taka jakby normalna. Dobra, Monię biorę, Monikę jakąś. Ta Monika Nie. nie lubi zabijać. 2 HP. No, 0 HP. Nikolę biorę. Po shifcie chodzę, bo mam... Chicken na kawałek. O, zabiję. Ej, Demolistik to jest mój ulubiony kit. Pokładziesz na sobie TNT, uciekasz i tamtego typa wkładasz na TNT, żeby on wybuchł. Się- TNT. Demolin stick. Aha, TNT w bomb, faktycznie. I jest ta Nikola. Jak widzisz Nikolę, to rzucaj TNT, bo ona nie wie co to TNT i ona ciągle tym wybucha. A po co jest to TNT? Rzucam na siebie i... I to ci zada dużo obrażenia. Ta Nikola Ej, no dużo. to nie umie korzystać. Nie wiem, jak jest... No nie, tyle. Możesz się jeszcze tym delikatnie wybić. Ale tank jest lepszy, nie? Nie, tank jest właśnie gorszy, bo on ma powolnego tego. Skokauta biorę. Ja mam właśnie gra. Ej, jak jesteś na speedzie, to łatwiej ci się gra, bo trudniej... Ej, a kiedy kończymy odcinek? Kiedy kończymy odcinek tak w ogóle? No ja wiem. Kill Ja after wiem, heavy nagrywa. kill. Dobra, nagrywa. No nie, no Nikola mnie zabija. Demolistika biorę. Nie Nikolę bije, ja biję tą Nikolę, zabiłem! Ta Nikola jest słaba, ona chyba gra na komputerze z pięknym. No, ona gra na komputerze z komunii. No, Ale trickshot! Wybijesz mnie TNT, a ja szybko spadam i szybko zabijam. dobra, zabijam jakiegoś typa z TNT. To wszystko co... Nikolek, ty Samuraj! Jak się wybija na serca? Ja. Patrz. Idę kogoś bić. Dobra, zabiłem 2 osoby. Zabiłem 2 osoby TNT. Ja mam wampira. No, ukradłeś mi, zabijam cię. Nie! Tak. No nie hej. Jest. No za to, że mi ukradłeś. Wiesz, co ci daje wampir? Że po kilu jesteś niewidzialny. Niewidzialny po killu. No, na 3 sekundy. Aha, no to zobaczę, że... Biję kogoś teraz na F5, taki mam challenge. Idę tam na tym Ja kletę. mam challenge zabić Nikolę. No nie no, ty mi Nikolę zabił. Jaką strefę tam... Jak on jakiegoś samuraja. Ja na FPS zrobiłem parkour. Ma jak totalny kupek na tym. No ja nie mogę nikogo zabić. Jest, zabiłem, ale nie jestem niewidzialny. Nie jestem niewidzialny. Jestem widzialny. Ale po kilu. No, zabiłem. No, Herobrine głupi. A nie wiem, czy to nie jest przypadkiem przy Assassinie. Ja muszę się zregenerować. Ty, jak widzisz tego samuraja, to on jest cheaterem, bo on biegł mi w TNT To on co? i zadało mu nic.
Nie, ej, kończymy zaraz odcinek, już się tutaj nudzi trochę. Bo mi się to nudzi tutaj trochę. Dobra, weź wyjdź, jeszcze zrobimy 2 rundki na duels. Co? 2 rundki na duelsach i kończymy odcinek. No okej. To dobra na duel. Chicken to Idę na jest duel. I chodź tu. To chicken jest. To jest chicken. Bo to chicken jest. No chodź do mnie. No idę, cymbale! Gdzie tu się idzie? No patrzę, gdzie jest jeden gracz. No tu. 2 rundki jeszcze tu i gramy. I zaraz kończymy odcinek. To jest co to? Live token. Z tym live token. Od legendarnej zbroję. A co jest z tym live token? Ja mam 0. No ty masz cheaty. A masz. Masz cheaty. Ty masz cheaty, a ja laga. No na pewno miałeś full hehe. Dobra, kończymy widzowie odcinek. Pa, pa.